Erinaq nuannerluinnartoq ima oqaluttuassartaqarpoq. 1988-imi februaarip 18-ianni ualikkut tallimanngoriartortoq Erinaq takkummat nuusioriarlugu nuusiornerani taallassaa takkuppoq. Taava taallaa aamma ulloq taanna tallimanngoriartortoq allappara. Erinaq taanna inuppassuarnut attuinikuugunartoq tassaavoq Jens Karl Brobergip erinniarpassuisa taalliarpassuisalu ilaat aqqutissaq nalunartoq. Takutitatsinni Kuno Berthelsenimit erinarsorneqartoq. Jens Karl Broberg 65-inik ukioqarpoq, Qeqertarsuarmiuulluni, nuliaqarpoq arfinilinnillu meeraqarlutik. Soraarninngorsimagamilu imminut susassaqartinniartarnermini ilaatigut tuukkiorneq sammisarisarpaa, kiisalu piffissap ilangaatsiarsua kangerlummi illuaraatiminniittarluni. Jens Karli erinniarpassuaqarlunilu taalliarpassuaqarpoq, ilaatigut erinniat suli taallerneqanngitsorpassuullutik. Taalliaqarpunga massakkumut immaqa 260 sinnerlugit 70 tungaanut taalliaqarpunga. Kisianni suli ukiut 30 sinnerlugit erinaateqarpunga taallassaminik suli tunniussinngitsunik. Kisianni suli 400 sinnilaarlugit nuusiogassaqarpunga. Katillugit 700 sinnilaarlugit erinniaqarpunga. Erinnallumi sukkulluunniit takkussinnaasarput. Uanga nammineerlunga pinngitsaaliillunga erinniorsinnaannginnama taalliorsinnaanangalu. Takkukkaangata ilaanni ullaassakkut. Ilaanni ullaakkut tassa qanorunnikkulluunniit takkuttoqarpat. Toorukku pattinga ikeriarlugu erinaq immiuttaqattaaginnarlugu. Erinnat taallaat nammineerlutik takkuttarput, taamaammat imminut pinngitsaalilluni taalliorniarneq Jens Karlimut ajornarluinnartoq inuttaata unnerpaa. Misilittaraluarakku immaqa erinaq pinngitsaaliillunga taallioriartaraluarpoq sapiillugu saperakku. Allaanaaq ajorama mattuttaraangat. Erinnat taallerneqanngitsut 400 missaanniittut pigai ukiullu 14-it matuma siorna erinniani aasaq manna kangerlummiitilluni taalleriasaarpaa. Aatsaallu tassa taalliortarninni taalliareerlugu tamaat nammineq erinarsorlutik imaluunniit tussiarlugu atorakku inuuninni aatsaarluinnaqqeqqinnera qiasunnguummerpunga. Aatsaat taama tupinnartigisumik isigalugu ila nammineq taalliakka qanoq oqassuunga soorlu taamaattussaannartut isigisarlugit. Taassuma qiakkangajakkaminga. Immaqa qinunermut tunngagami. Qinuneq qanoq inunnut sunniuteqarsinnaasoq. Jens Karlip nuusersorneq nammineerluni ilinniarsimavaa, nuutillumi ilikkaramigit erinarsoqatigiinnik pilersitsinissaq sulissutigilerpaa. 1992-imiillu ukiorpaalunni erinarsoqatigiit Nikanaq ingerlassimavai. Nammineq taalliaminik erinniaminillu annerusumik atuisarlutik. 1995-imi Nikanaq nuuteeqqamik saqqummersitsipput. Erinarsuusianilumi sineriassuarmiit qisuariarfigineqarluartarlutik tigulluarneqartarnerat tuppalliutigisarpai. Tuppallernartarput. Ila imanna uanga siullermik eqqarsaatigineq ajorakkit inunnut soorlu sunniuteqarsinnaasoq. Taamaallaat suliarisarakkit tassa taamaattussaannartut misigisimasarama. Kisianni arlalissuit quttavigalugalu oqaluuttarmannga paasivara inuppassuarnut isumalissuarnut taalliortarsimallunga erniorlunga. Tupinnartunillumi ilaanni misigisitaasarporlusooq erinnap aalajangersimasup pinngorsimanera oqaluttuaraa. 2006-imi maj 15-ianni ilaqutariit maani katerisimaarluta anartarfiliarniarlunga nikuittungalu una tigutittutut misigigama. Taavalu anartarfiliarnanga uunga issiavik pattagissammut ingerlanneqarama. Ingikkama iperarpaanga taava tooriarlugu immiussissut immiuppara. Ersinngitsup tunniussaa erinaq. Tassa erinaa immiuteriarlugu nuusiorakku nuusiornerani taallaa takkussuupput aamma taallaasa ilai piviusunik oqaluttuarsianik imaqaat. Isaajarsi guitarerlunilu erinarsortoq akunniliisorisarlugu GUX-imi ilinniartut KTI-p nerisarfiani katerisimaarput. Oqalugiartumik positivimik oqariartuutilimmik ilissinnut ilinniarnissinni iluaqutaasinnaasumik. Katerisimaartoqarnerani oqalugiartussanik aggersaasimapput. Imminullu iluaqutaassagama. Siornatigut GUX-imi ilinniartuusimasoq Hanne Maria Fontain oqalugiaqqaartuuvoq ersisarneq, nikallungarujussuartarneq kiisalu stressi sammillugit. Taakkulu pinaveersimatinnissaannut ilitsersuisutut Danmarkimi pikkorissarsimavoq. Ersisarnerup, nikallungarujussuartarnerup stressillu inummut eqquisarnerat, atuuttarnerat qaangerniartarnerallu ilinniartunut oqaluttuarai. Paasisaqarluarpunga eqqarsarnarpoq, nammineq misigisimasarisinnaasimagakkit. Misiginikuuit taamatut? Naluara. Eqqarsaatigisarnikuuakka taamatut nammineerlunga eqqarsaateqarnikuugama taamatut. Depression imaluunniit angsti? Marluutillugit. Angsti paasivara meeraaninni atorsimallugu. Taava depressioni ernereernerma kingorna atorsimallugu. Sakkortusinnaasullu kinguneri misigisariarlugu. Hanne Mariap ilinniartunut oqaatigaa eqqugaaneq ilungersunarsinnaagaluarluni qaangerneqarsinnaasoq. Sivisusinnaarujussuugami tamakku sullissisallugit. Taava kisianni ilinniartut ilisimaarinerulernissaat ajortuunnaanngitsoq angstimi aqqusaagaqarsimagaanni stressimik depressionimillu. Ajortuinnartoq isigisassaanngitsoq qaangerneqarsinnaasoq. Piffiit siulliit sakkortupput sarsuatitseqqaarnarpaallaqqaammut. Taava qaangeriartornerani oqiliartorluni. Ikiortissarsiornikuuvunga naammattoornerata nalaani. Ikiorneqarnissaq pisariaqalersimappat Hanne Mariap ilinniartunut kaammattuutigaa ikiortissarsiortoqartassasoq. Ilinniartuunermi saaffissaqartuaannarpoq. Ingisappoq ilinniartuulluni periarfissigissaartorujussuuvugut ilinniartut saaffissaqarneq. Studievejlederimik ingerlateqqinneqarsinnaapput psykologimut assigiinngitsutigullu. Naliliisinnaanerpaappullu kisianni nakorsat angsteqaraanni taakkulu allat taakkartakkat. Oqalugiartumut tulliuvoq helikopterimut pilotinngorniarluni ilinniartoq Mads Petersen. Eqqartorpailu ilinniartuunermi aporfissat assigiinngitsorpassuit aqqusaagassaasaraluartut tunniutiinnarnissaq pinaveersimatinneqarsinnaasoq. Kaammattuutigisakka uaniipput aporfiit takugaangakkit, sapinngisamik aqqutissarsiortarit imaat anguniagaqarusullutik. Tunniutiinnarneq piffiunngitsutut uanga nammineq naleerusuttarpara. Soorunami aamma iluttut nakkaqqaffeqartarpugut aamma aporfeqartuaannassaaq kisianni inersimasunut aamma imaat tassami ilinniartitsisunut soorlu saaffiginnilluni ikioqqusinnaaneq uanga nukittuffiginiarnikuugakku aamma taamaammat neriuutigivara ima inuusuttorpassuit aamma taanna imaat atorumaaraat. Aqqutissiortarmatigut ilinniartittarluta. Pilotinngorniarnermini aqqusaartakkanik tamaviaarnarsinnaasaraluartut tapersersorneqarneq pingaartuusoq Maasi oqarpoq. Aamma soorunami nammineq akilertariaqarakku, imminut piumaffiginera annertoorujussuuvoq. Ilaatigut soorlu ilaquttakka tunulliullugit atuakkerisariaqartarnerit pisarput, qujanartumik tapersersorneqarneq eqqarsaatigalugu imaat piviusunngorsinnaanera massakkut qanilliartortoorujussuuvoq. Takutippaa angorusutarput angusinnaallutigu. Qanoq tunniutiinnarneq Aamma aqqutissaanngilaq. Aamma allamut ingerlaffissaqartarpugut. Qularnanngilaq inuunitsinni unammillernartunik sunilluunniit naammattuugassaqartassasugut, uanilu sammineqartut inuusuttut paasisaqarfigilluaraat qularnanngilaq. Rosinalu kaammattuuteqarpoq. Ittoorasi arlaatigut ikiortissarsiorsinnaavusi, ikiortissanik ulikkaarpoq. Tusarnaarsinnaasut, paasinnissinnaasut. Maniitsumi Efterskole ukioq atuarfiusumi 2019-2020-mi atuartitsinini aallarteqqammerpaa. Ukioq mannalu aallartittut atuartut 70-iusut pisortap tullersortaata Terkel Larsenip oqaatigaa. Pilersaarutigut malillugit atuarneq septembarip naajartulernerani aallartipparput. Taavalu atuartut 70 tassa aallartissutigalutik. Efterskolerluni, Maniitsup Efterskoliani qanoq ippa? Nuannarivara. Sunerta? Soorlu kammalaatittaajartorluni nuanneqaaq. Tigeqqaaratta kisianni Maniitsoq nalinalaarpoq. Kisianni ajunngilaq. Suitittuummat nuannerpoq. Kaavinnaqaaq, aluartuarnaqaaq. Kammalaalinni nutaat kaavinnaqaaq. Soqutigisannik periarfitsinngitsoorluni taavali kammalaatit nalunngisaralik nutaat. Isumaat uaniipput. Ukioq manna atuartitseriaaseq allanngortinneqalaarnikuusoq Tikkilip oqaatigaa qallunaatoorneq matematikkilu annertusaavigineqarsimallutik. Angusat pitsaanerutinniarlugit ukioq manna qallunaatut matematikkilu annertusarniarlugit iliuuseqarnikuuvugut, taamaattumik aamma uku hovedfagit ingerlattakkat tiimeqarnerusilerlugit siorna tigorniit aallartippugut ukioq manna. Midt om natten. Qinnuteqartartut angusamikkut qaffassaaniarnertik aallaavigalugu aamma qinnuteqartarnerat aallaavigalugu taamatut iliorsimavugut. Ukioq manna efterskolemi ilinniartitsisut arlalialuit nutaajupput, atugassarititaasullu ilinniartitsiffiusut unamminarsinnaasimagaluartut aallartilluarsimapput. Ingerlanerput ajunngilaq aamma soorunami pitsaanerusinnaavoq kisianni tassa aamma amerlalaartut nutaajugamik taamaattumik naammaginarpoq taamatut oqaassagaa. Matematik tuluttut, qallunaatut kalaallisullu pingaarnertut efterskolemi atuartitsissutigineqartarput. Taakkua saniatigut aamma arlalialunnik toqqagassaqartarluni. Timersorneq, piniarneq, aalisarneq, taavalu filmiliorneq, tusagassiuutit, nammineq pilersitsisinnaaneq, taavalu sisamaat nipilersorneq dramalu. Angajoqqaat ilaquttallu qimallugit atuartuuneq atuartut amerlanerit aatsaat misilippaat. Tamannalu atuartut ilaanniit oqitsuinnaanngitsoq ilaatigut oqaatigineqarpoq. Soorunami maqaasisarpakka. Taama aallersillunga misigileraangama allamut saasartarpunga soorunami arlaannik sutsersiillunga kammalaatikkoqatigiit. Soorunami maqaasiffeqalaartarpunga kisianni. Soorlu eqqarsaatigappiarneq ajorigakkit. Ilaquttakkali. Aamma sungiusimaannarikka 2015-imilu. Ata, atitsa. Maqaasiaraangakku allamut saasartarpunga qimatsartartuaannarma kammalaatikkut ilaattuuvoq. Angerlarsilersinnaaneq akiorniarlugu atuarfimminngaanniit iliuuseqartoqartarpoq. Angerlarsertoqaleraangat oqaloqatigisarpagut kisianni aamma imminnut atuaqatigiit iliuuseqaqatigiittarput. Aammalu maani illoqarfimmi assigiinngitsunik iliuuseqartarnissaa aamma maannakkut anguniagaralugu kiisalu Ilavorit iliuuseqarniarlutik aalajangernikuupput aamma tassunga tunngatillugu. Nipilersorneq erinarsornerlu inuunermut qiimmassaataalluarsinnaasut ilagaat. Nipilersorneq inuunermi ilaavoq, aamma inuusuttunnguup uku nipilersornermi aamma sammisaqartinneqartariaqarnerannik aalajangersimaneq taanna torrallaanerujussuuvoq. Soorlu isumalussimagaangama qiimattarpunga nipilersorsimagaangama. Sungiusarusaassivoq tassa ukiut marloriarluta tusarnaartitsinermik immaqa kinguneqartumik suliaqarnissarput taanna naatsorsuutigatsigu. Juullilisiorakaat aallakaannginnerani taavalu upernarpat tusarnaartitsinermik aamma naggaserneqartussaalluni, taamaattumik suliassaaleqinavianngilagut iluamik aallartikkutta. Soorlu scenekuunni nipilersortalernissaa kissaatigigakku. Nipilersorneq toqqarsuuvoq. Nuuk Nordisk Kulturfestival, tassa Kalaallit Nunanilu avannarlerneersut kulturikkut pikialaaqatigiinnerat. Taanna ukioq manna sapaatip akunneranik sivisussuseqartussaq ataasinngorpat oktoberip arfineq-aappaaniit Nuummi sumiiffinni assigiinngitsuni, ilaatigut naluttarfik Malimmi, Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi, Katuami allanilu ingerlanneqassaaq. Kaali pisulluni aallarpoq. Nunanit avannarlerneersut eqqumiitsuliortut 100-t missaanniittut peqataassapput. Taakkunannga affaassat missaat nunatsinneersuussallutik. Det er en kæmpe stor kulturfestival, der vi holder i Nuuk. Nuummi kulturfestivalertitsinerput angisoorujussuuvoq. Festivalimut tassunga eqqumiitsulioriaatsit assigiinngitsut isumassarsiallu, soorlu qitinnikkut, isiginnaartitsinikkut, nerisatigut, illussanut titartaasartutut, tamakku tikilluaqqusaalluarput. Soorlu eqqumiitsuliortut piorsarsimassutsillu silarsuaat ataatsimut Nuummut katersuutsillugit. Nunani avannarlerni pikialaartitsineq pisussaq una piorsarsimassutsikkut pingaartuusoq aaqqissuussami ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Det er vigtigt at have en kultur. Nuummi kulturfestivalertoqarnissaa pingaaruteqarpoq. Piorsarsimassutsitsinnik, pikkoriffitsinnik, soqutigisatsinnillu nunat avannaamioqativullu avitseqatigiinniassagatta. Taamaalilluta nunanut allanut aallarata angerlarsimaffitsinnut qaaqquagut. Kulturikkut pikialaartoqarnerani Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivik aamma peqataasussanut ilaavoq. Maanilu saqqummersitassaaleqinavianngillat. Pingaarnertut pinnersaat, eqqumiitsuliortut 13-it nunani avannarlerninngaanneersut kalaallillu. Eqqumiitsulianik pinnersaasianillu saqqummersitsissapput. Tassani sammissavarput pinnersaatit kusanartuliat ilusilersukkat eqqumiitsuliallu akornanni suut killeqarfiuppat, suut assigiiffiuppat. Kulturikkut pikialaartitsinermi pisussat ilagaattaaq qitinneq. Tassani iikani cementi atorneqangaatsiassaaq. Nukinnik atuinnartorujussuuvoq. Kisianni aamma qanoq pinerpoq, nuannilaartorujussuuvoq cementi qanoq, suleqatigalugu. Taamatut oqarsinnaagutta. Festivali una 2015-imi pilersinneqartoq ukioq allortarlugu pisarpoq. Ukioq mannalu pingajussaa ingerlanneqartussaalluni. Nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaat, tassa Napamiit aammalu Kommuneqarfik Sermersuumiit tapersersorneqarpoq. Ukioq mannalu immikkut sammisaq tassaassaaq angerlarsimaffik. Hvor vi har valgt et tema i år. Aalajangernikuuarput ukioq manna angerlarsimaffik qulequttatut sammissallugu. Inuppassuarnut angerlarsimaffik assigiinngitsutigut paasineqarsinnaavoq. Soorlu illunni angerlarsimaffiit. Imaluunniit sumiikkaluaruit angerlarsimasutut misigisimanerit. Imaassinnaavorlu eqqumiitsuliornikkut angerlarsimasutut misigilertartutit. Aaqqissuussaq una Nuup avataani najugalinnit aamma malinnaaffigineqarsinnaasoq ataqatigiissaarinermut aaqqissuisup oqaatigaa. Vi bruger sociale medier, vi bruger Sociale mediat atorpagut, Facebookeqarpugut, Instagrameqarpugut, nittartagaqarpugut aammalu aappeqarluta. Ujarneqarsinnaavugut Nuuk Nordisk Kulturfestivali ujarneqarsinnaavoq, tassanilu taggerneqarsinnaalluta. Nuuk Nordisk Kultur. Kinguniinnannguaq soorlu susoqarsimanngilaq. Kalaallit Nunanilu avannarlerneersut kulturikkut pikialaarnerat ataasinngornermi oktoberip arfineq-aappaanniit sapaammi oktoberip 13-iata tungaanut Nuummi ingerlanneqassaaq. Ila nuanneqisoq.